Vai, Alex. Beh, come scalda. Tirava su lì. Fora lì. Oh, sì, sì, sì.